poi si martiri, lo Stato un collo, e poi vi meritate quattro, e grosso stipendio, non correte, fate con calma! Ve lo date lo stipendio, fate con calma! Questa popolazione! Le spalle dei siciliani! Ci state ammazzando! Ci state dissanguando! Opprimendo i popoli! Noi dovremmo fare una cosa! Facciamo spargere che sia questa!